Ma'am, apni ki lobo na? Alam, tui yate ki kura? Tui yate kam kure ni? Hoi, yate kam kure. Tui waiter la kam kure bole ekbar bi koa nai ro moike. Moi waiter kam kure. Puila moi la sati purana khan bi eneka waiter kam kuri koa karne chari kena jai. Etu karne koa nai. Apni bi moi ke chari dibo niki koina etu bhoi pra apni ke bi etu koa nai. Yate buhibi. Maiki khan toh boyfriend hoile bi, husband hoile bi queen nisna treat kuribo koina bhabna kure maiki khan apni khan toh. Poisa para treat kura ke koa nohoi. Caring thakibo lage aro morom thakibo lage moi khan ke toh. Apni toh moi ke hodai khushi te rakhe. Manu mota nisna respect nokura bi narakhe. Jor para awaz para bi kotha nakoi. Moi bishi satisfied feel kuri apni osor te thaka time te aro khushi para thake. Aro kitiaba toh moi bacha nisna bi act kuri de aro khushi khushi bi kuri de, over comfort hoi ja karne. Moi ki act kurile, ki kurile, apni toh moi ke hodai khushi thake. Apni bi moi ke bhal pai, aro moi bi apni ke bhal pai. Etu opor te aro ki lage? Aro poisa la kotha aha time te toh, poisa toh ki ase, moi jun bi bhal thakise koile, khushi thakise koile, mili na kamabo. Luxury life toh nathakibo pare, hoile bi moi jun normal life toh thakibo paribo toh. Mon kila chutu kuri ase? Apni bi bhabna kuri thakibo, apni laga boyfriend toh dangor dangor gift aro ekdam dangor dangor jaga te loi jabo. Kun ke mon ko olabo, hoile bi moi la mon kotha apni ke choose kura ase. Kile mane moi ke toh comfortable lage. Gari para bi aro expensive gifts aro poisa khan etu khan ekko nalage, apni loi thakai khushi ase. Dunia te sobse best person mota toh apni hi ase moi karne toh. Dukh time te bi aro khushi time te bi. Iman tak bhal pai thakise niki? Moi toh bhabna kurai nai. Moi toh moi bhal pai niki bhabna kuri thakise. Bhal toh bishi pai, hoile kothai koi thakibo moi jun toh kunta khilabo apni la hotel te first time aha toh. Thik ase, thik ase. Moi etia ani toh ki khabole mon ase? Aji toh moi la birthday ase, tui kote ase? Rukhi rukhi na tinta bi bikai dise moi la toh. Olop joldi ahibi. Toh ekta surprise dibole ase. Happy birthday, Awang. Thank you. Alang tui pakla hoise niki, acting karne eman dam la gari loine kila aise? Moi toh apni ke eni khushi pai, khushi nohoi. Gari aro etu khan ekko nalage. Moi jun laga gari ase toh. Surprise ase koi thaka etu ase. Ahibi, birthday khabole jai jabo. Khushi khushi kotha koi. Sobke happy Valentine's Day. Aro aji bi duibar yate khura ahi kena ase video. Apni khan ke kineka entertain kuribo koa toh this time apni ke opportunity paise, eneka kuri. Aro etia apni khan sai thaka video toh kina lagise? Ami bhabna toh bhale thakibo koina ami bisas ase. Aro this time toh partner choose kura toh eneka maiki, eneka mota choose kuribi. Apni life te success kuribo. Kile mane etia apni khan sa video toh ki ase koile, mon mila para he mota toh success hoise toh. Mon milile he maiki bi success hobo. Etu karne mon mili kena aji laga din Valentine, aji laga din para bhal partner choose kuribi koina ami khata para etu video para apni khan ke koi di ase. Aro next video te ago bi moi bhal kahani tu loi kena ahibo koina khata para etu hi koi di ase. Thank you.